Kenapa sih anak suka ngorok saat tidur? Ternyata ada beberapa faktor yang bisa jadi penyebabnya. Seperti karena saluran pernafasan tersumbat, alergi, atau bahkan pembesaran adenoid. Kalau anak sering ngorok, tidur mereka jadi nggak nyenyak loh. Selain itu, ngorok yang terus-menerus bisa sebabkan penurunan kualitas tidur. Kalau nggak segera diredakan, ngorok ini bisa berimbas pada kesehatan anak jangka panjang loh. Jadi penting banget untuk segera diredakan. Yuk pakai cara alami dengan madu Flybi. Kandungan antiinflamasi dalam madu Flybi bisa membantu melembabkan tenggorokan dan menenangkan iritasi yang jadi penyebab ngorok saat tidur. Tidur anak jadi nyenyak dan lebih berkualitas. Ragu? Nih kata ibu-ibu lain yang sudah kasih madu Flybi buat anaknya. Gimana? Stok di rumah sekarang ya?